Паян кӑнтӑрла Шупашкарти Ярмӑркка урамӗнчи пӗр ҫуртра пушар тухнӑ. Вӑл тӳрех тепӗр ҫурт ҫине сиксе ӳкнӗ. Кун пирки пушарнӑйсем патне 12 сехет те 15 минутра хыпар ҫитернӗ. Пушарнӑйсем 10 минутран ҫитнӗ. Ҫулӑма сӳнтерме 5 автоцистерна тата 20 ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ. Хӗрлӗ автанпа сехет ҫурӑ кӗрешме тивнӗ. Пӗр ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ, теприн тӑрри тата ӑш-чикки сиенленнӗ. Ӗнер вара Йӗпреҫре инкек пулнӑ. Виҫӗ ҫемье пурӑннӑ ҫурт ҫуннӑ. Ӑна халӗ юсамалла. Хальлӗхе ҫынсем тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Ачасене кану лагерӗсене вырнаҫтарнӑ. Йӗпреҫ район администраци пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов пурлӑха ҫухатнӑшӑн пулӑшу пама шантарнӑ. Укҫа-тенке Министрсен Кабинечӗн резерв фондӗнчен уйӑрӗҫ.